enda, Bang, Bapa Lompo. Mari bentisa ku tengah enda, Bang. Protokol enda mari. Kerna buku les, terus meja enggo ngelaken. Tambahi sada ku arah bernah arah ke Singalo Bere-bere. Singalo Bere-bere, Ginting mergana. Arah bernah los enda. Ia, puang kami Singalo Bere-bere perkempun. Silakan ukurndu kam mencigo ku tengah enda. kam si erbulang ras tudung, enggo banci kam ku Amak Mentar enda amakndu. Erbelas i bas tegun sukut. Ate kami nuriken lebe kerna uga riwayat hidup kerna bapenda. Bapenda lahir i bas tanggal 8 bulan 10 tahun 1933 i Tulasen. Tahun 1940 laki pindah i Tulasen nari ku Taneh Rambah Rata. I bas Taneh Rambah Rata hampir lebih kurang 1 tahun me laki erkuta, janah ikut pe tigan laki berkat i Tulasen nari. Jadi tigan laki tading me i Rambah Rata, i jah me ia ikuburken. I Rambah Rata nari me laki ngerabi ku taneh Gunung Sitember enda. Enca ge enggo kenca akapna tepat ingan enda iban jadi ingan sada kuta, maka i bas tahun 1941, bulanna bulan Siwah, ipanteki me taneh Gunung Sitember. Jadi, bapa sekolah SD ia i Tiga Lingga, SMP ia i Sidikalang, janah ngikuti sekolah guru ia i Pematang Siantar. Janah sempat ia ngajar i Lau Panggoh. La akapna kuakap pas kerna gaji tah kai ras sebenna ngadi ka ia jenari. Sempat ka ia erdalan-dalan ku taneh Belang Kejeren, Aceh Tenggara. Jah pe enggo ka sempat icubakenna, e pe la ka akapna pas, maka ngadi me ia jadi guru. Jadi anak perana me ia i Gunung Sitember enda. Je erjabu me ia ras nande beru Tarigan i bas tahun 1955. Janah i bas tahun 1956 erjabu ka ia ras nande uda beru Kaban. Kami anak ipupusna lit kami siwah kerina, lima dilaki, empat diberu. I bas tahun 1959 terjadi me pengungsin. Terjadi pengungsin, maka mengungsi me laki kerina ras bapa tua ras bibi tengah kerina. Janah i bas pengungsin nari, lawes me laki ras bapa tua ras bibi kerina ras bapa ku Medan, ku Taneh Sunggal. Janah sempat me i jah erkuta. Bibi tengah ras laki kembali ia ngulih ku Gunung Sitember, ndok ulihi taneh panteken kundanak, jah kutaku situhuna nina. Maka mulih me ia ku Gunung Sitember, bapa tua tading me i Kampung Lalang. Jadi, selama enda bapa tua me gelarna ibahan jadi kepala desa iban laki i Gunung Sitember enda. Erkiteken laki la iangkana surat, maka laki me sebagai pengulu tua, jadi bapa tua me sebagai kepala desa. Nah, ia me pengulu. Enca ge erkiteken bapa tua lanai mulih ku Gunung Sitember, maka iserahken me kepengulun enda man bapa i Gunung Sitember enda. I bas peristiwa tahun 65 terjadi G30S, bapa ngadi i bas kepala desa nari. Iangkat me sange ndai pengulu i Barisen Sukadame nari. Terus Barisen Sukadame nari jadi kang ku Bengkila. Nah, bagenda me seterusna kerna perdalanen bapa enda. Jadi kami kerina arah anak bapenda lit kami kempu lit 28 kalak. Entena lit 15 kalak. Enda me kuakap kerna riwayat kegeluhen bapenda, janah kerna pinakitna enda enggo ndekah, enggo hampir 10 tahun, bagi stroke mbarenda lebe, jage itambari i Rumah Sakit Elisabet, ta piga minggu sanga ndai i Rumah Elisabet, e maka enggo ka malem babenda, tapi permalemna lanai bagi si gelgel. Malem secara fisik, tapi sorana lanai lit. Jadi pikirenna pe enggo lanai bagi si gelgel. Bagenda me kerna bapenda lebih kurang 9 tak 10 tahun. Jage kira-kira 9 bulan si lewat, jongkang me bapenda i kamar mandi, makana lepas me engsel i bas nahena. Daging enggo metua, enggo mesera ngulihkenca. E pe sanga ndai enggo kam sempat ngulihkenna, enggo kam ia banci kereta sorong, janah erdalan. Bage pe, ya, guling ka sekali nari, guling ka sekali nari, lepas denga ka bage. Bage me seterusna i je nari, ya, makana bapenda, ya, enggo terus i tempat tidur, tapi la lit penakitna, disungkun kai penakitndu pa ningen, la lit nak nina. La lit kai pe kakna mesui. Jadi, ya, perpanna pe, ya, ntabeh kam na bage me enda seterusna. Lemah-lemah sitik, lemah-lemah sitik bage me seterusna. Ya, seh i bas kejadin piga-piga wari si lewat, telu berngi gelarna, enggo kenca ikuburken abang kami si i Kampung Lalang, ya, enggo dung dahin kena kerina kerna anakku enda ndanak, ya, aku ka me enda lawes, aku ka pesikap kena, bage me enda kuakap kerna pemikiren bapenda. Jadi, ya. Ya, kuakap lanai bo kuakap perlu siban jadi pemikirenta, kuakap bapenda enggo sikap akapna. Jadi, kami pe tuhu anakna kerina, lanai bo lit ukur kami si teruga-uga, ya, enggo me enda iikhlasken kami kerna bapenda. Jadi enda me kuakap lebe kata perlebe si ipisah kami kerna riwayat bapenda. Bujur. Oh, ya. Kami lima kami dilaki, empat kami diberu. Ersada arih kami i bas kinilawesen bapenda ndai, seterusna pe pagi. Kami berusaha uga makana arih kami lalap banci ersada. Bagenda. Perpulungen si mehamat, perpulungen si erceda ate. Kalimbubu kami Ginting mergana, i ja i bas tengah-tengah noso enda kam enggo landek ertungko-tungko. Emkapen kam si tergelar sukut, sembuyak, senina. I ja i bas pertedisndu tangar dempak kam ersembuyak ersenina kalimbubu kami. Em bekas penenahken mama uda bas wari si dua berngi. Lawes ia nandingken kita kerina. Janah bas sada wari enda me ersada arihta makana jema perluarna. Janah me ipedalan me kerna undangen nandangi kade-kade sebelang terem. Maka bas paksa enda ning kami, kami anak berundu. Bandu lebe kata pengalo-ngalo. I bas kerehen kerna undangenta, terlebih-lebih puang kami, em si tergelar menda-menda si mupus, si perdemui kalimbubu si empat, la ketadingen pe si ngalo ciken-ciken ras bere-bere perkempun. Jadi endam kalimbubu kami, corong me nelendu erbelas, apai kam erbelas tergelar sukut, apai mama nde? Kam kan bereken jadi. Hah? Oke. Ya. Perpulungen si rate ceda. Perlebe kuataken bujur man Tuhan Dibata, i ja i bas paksa enda, aminna iluh bas mata, banci denga kita pulung bas los Gunung Sitember enda. Sinihamati kami, kam kalimbubu kami, kalimbubu bena-bena, kalimbubu tua bena-bena, ras si mupus bage pe si pernemui, ras kalimbubu si empat, la ketadingen ras kalimbubu bere perkempun ras singalo ciken-ciken. Sinihamati kami, kam kerina kalimbubu kami, i ja kerna pengalo-ngalo kami, penenahken kami, kam kerina, tah i ja i bas si enda kalimbubu kami, puang kami. I, ola ukurndu sangkut i bas kekurangan-kekurangan kami. Tah kerna pe bas em kap pendalanken kami adat man bandu kerina kalimbubu kami, apai pe la kam erndobah. I bas si enda kalimbubu kami, ajar-ajarindu kami, i ja kari bas terpukndu, kalimbubu kami. Berekenndu kata pedah man kami kerina em kap anak berundu Ginting mergana. Bage pe man bandu kerina, sembuyak senina, sepemeren separibanen, kerna pengalo-ngalon kami sukut Ginting mergana. I bas si enda mindo maaf kami man bandu. Bagem, jadi i bas kekurangan kami enda, marilah kita siajar-ajaren. Janah ning kami man kerina, kam anak beru kami si enggo erlatih-latih bas dahin enda. Kami pe la lupa ngataken man bandu, maka bas kam kerina maka sehat-sehat kam anak beru kami, anak beru si empat ras anak beru menteri kerina. Enggo idah kami kam ersada arihndu lako ngarak-ngarak, maka uga maka mejile dahin enda. Jadi bagem anak beru kami, apai pe kalak erndobah, maka i ja bas seterusna kari lalap ras-ras kita siajar-ajaren. Jadi jenda ning kami man bandu em kapken anak kami kerina jenda, termasuk ning kami, Manipol ras Saksi. Kam menjadi duana jenda, jadi orang tua ningku, lang adi Manipol nge ngenca jenda, lang Saksi kuta si ndauh ka nge ia. Jadi bagem sikap-sikap ban arihndu. Ja idah kami kerna abang enda, ia sada kalak si keras, tapi keras lembut kang bas pernanden e. Dua pe kaka banna mage kin ersada arihna. Jadi, lau maksudku maka kam pe bagi dua ka bandu permen kami lang. Jadi bas sada enda, sikap-sikap bandu kerina, kerna turangndu e ras anak kempu kami e kerina. Maka teridah pagi, amin abang enda pe lanai je, banci bere teridah ia i je lalap. Idah kami kerna abang enda. Adi ngasup denga ia gelgel e, ia si mencikat nandahi kami kerina, sembuyakna seninana kerina. Jadi bas si enda kuakap man Manipol ningku, sada ula lupakenndu anak kami Manipol. Ula kenca permen ah kenca ngukap dudung bage. Jange Manipol ndai, permenndu ku je nina. Jadi adi banci min duana kam reh. Adi abang enda mbarenda, ai la ia reh, ras kaka. Pangan ia reh bage. Jadi idah kami kam Manipol. Ia. Ula min bage maksud kami lang idah sehat denga kam e. Adi lanai pa kita ngasup, berkat aku ku teta lo nai banci. Lang tedeh te kami usur Manipol e. Jange Manipol nake. Jange Manipol bage enggo kenca lanai banci abang enda. Jadi bage Manipol, ula peda usur permen ah saja, adi la kam banci sekalak duana kam reh ndahi kita bage. Jadi, bage ninta nake. Jadi tedeh te kami rin Manipol. Permen dagangku jenda nina. Jadi ise nge usur ngerana ras permenna bage ning kami. Jadi bagem. Oh, Manipol, kam me jenda teman kami. Usi-usi abang e mbarenda. Adi enggo kenca reh abang e me, enggo meriah kami kerina. Ia ka si ngajar-ngajari kami. Jadi bagem ning kami man anak kami Manipol ras permain. Lang jingkaten nge permain ia sa Manipol. Lang adi susurata Manipol. Ia melalang susurata, ula mis putus asa. Gedang denga wari, sehat denga kam bage. Jadi aku pe si barem ngelasken kata, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur. Dia, kataku enda kata tambahan. Sinihamati kami kam kerina kalimbubu kami, bage pe puang ni puang kerina. Jadi, nandangi kam kerina kalimbubu i bas terpukna, ndai enggo perdalan kami kerna adat nandangi kam, ngisap-ngisap dage kam kerina mama, bage pe ras biak mami kami, ate kami ercakap ras sembiak kami, Ginting mergana. Sembiak kami Ginting mergana, ndai pemenanna lenga siban acara enggo turikenndu riwayat abang enda. Jadi aku pe terharu kel aku. Aku tahun 88 ku tanoh Gunung Sitember enda, abang enda me temanku komunikasi. Ntah nterem gia kam anak kami si darat, adi si taneh Gunung Sitember enda, teh sange uga antara aku ras abang enda. Aku beluh muji-muji abang enda nai-nai nari. Uga akapna maka tengteng bage kuban, sebab abang enda puji-pujin jelmana. Uga akapna maka tengteng kuban. E maka andi aku ras abang enda. Andi kuanggap tahun 80 aku taneh Gunung Sitember enda. I bas kesirangen bas warina si sendah teradu kal aku. E maka bage me ningku man kam kerina anak kami, nindu ndai enggo katakenndu. Nterem kami anakna dilaki, ras kempu pe enggo turikenndu enda kerina. Erpengarapen kami sembiakndu. I bas penadingken abang enda, paslah bagi katandu enda ula kam si panjang panjuten, ersada ban kerina arah arihndu, gelah perdalan abang enda pagi kudahi Dibatana, sesuaiken ras amal baktina isikapken Dibata inganna. Enda me arapen kami nandangi kam sembiak kami, janah enggo sirunggui kerna dahin abang enda, mulai mbarenda mbahken nakan kalimbubu, enggo siban uga tuturinna perdalan abang bas cawirna metua. Janah sesuai ras anak berunta pe mbarenda enggo kita mupakat. Bas warina si sendah, pas bagi si arihken mbarenda kerna perdalan abang enda bas cawirna metua siban. E makana melala bujur kataken kami nandangi kam, kerina sembiak kami. I bas penanahkenta pe kade-kadenta si mbelang nterem, i bas kekurangenna sembiak kami, kami pe enda si kurang enda sembiakna taneh Gunung Sitember enda. I bas kekurangen enda me dalanta si ajar-ajaren ku pudi wari, gelah lit ka pe pagi dahinta banci terulin si bagenda rupana ilaksanaken. Terlebih-lebih man kam kerina anak beru kami. I ja i bas kerna abang enda enggo metua, enggo kam erlatih-latih kerina anak beru kami. Baik si bas kuta enda luar si bas kuta enda. Erpengarapen kami ula kam si panjang panjuten, gelah ersadalah kari lalap arihta. Seh si taruhken abang enda ku ingan pengadina si kentisik. Enda me arapen kami man kam anak beru kami, janah aku pe la panjang lebar ngerana nterem kami jenda, apai si nambahi ranan enda, ranan enda ranan tambahan. Bujur ras mejuah-juah. Bujur ninta man Tuhan i bas paksa enda, erkite-kiteken bekas pemasu-masun Tuhan, piga-piga bulan si enggo lewat, situasi si genduari e enggo banci sibayangken, janah banci erdalan alu mehuli. Jadi, si nihamati kami kam kalimbubu kami, apai pe kam la erndobah, das nari ku teruh. Kalimbubu kami, ersentabi kami i bas paksa enda. Ntah salit lagi akap kam kekurangen, kelemahen i bas perdalanen bapa nguda enda, gia kita enggo ercakap asum kam naruhkenaken ku tengah-tengah jabu kami. Ola sangkut ukurndu kalimbubu kami, bas panggung 12 kari ajarindu kami, gelahna lit dalan-dalan kami ngukurisa, gelah lit ieteh kami kai si man pekenan kami. Bage me ning kami nandangi kam kalimbubu kami, ngisap-ngisap man belo kam lebe. E makana genduari ate kami ercakap nandangi kam, kam senina kami. I bas telu wari si lewat, bapa enda enggo leben lawes nadingken kita. Adi secara hubungan emosional, lima wari si lewat bersentuhen denga kami ras bapa nguda enda. Jadi, rukur-rukur aku telu berngi enggo lawes bapa nguda. Nolih aku nandangi usia si idalanina. I bas usia si idalanina enda, enggo ituriken kam senina kami ndai kerna lika-liku kehidupen si idalani bapa uda. Selaku kalak